O yan idol. Pinapalambot na natin tong yung sotahon niya idol. Yan. Ang tinola na nahaluan ng patola na may sotanghon idol. Pero native to naman ako idol. Yan. Ilaw yung sabaw niya idol. Bali ito nga pala yung aking lutuan idol. Kaya malakas yung tunog dahil ako na idol. Pressure lang yan idol. Tikman na natin idol kung pag lumambot na yung sotanghon nito idol, pwede na. Pwede na. Meron din tayo piprito idol. Isang palaka sa isang hito. Piprito natin yan idol. Balik ko na yung adobo idol. Adobo. Hinati ko kasi idol, adobo at saka tinola. O, yun lang idol ang ipapakita ko idol. Magandang gabi ulit sa atin idol. Kain na po tayo idol.